sign, hint. But if lo mnana undongo ile naliti Ukake shona bungubani. akazazi yabo. Faka isandla. Na. Inshaqqa zakho shushu. I'm the nicest. Ubunice bakho bu dangerous. Yala we bra ubeke iBhayibheli so. Ubethwe. Kuthiwa ba kuyo. Soze ungabi dizzy. Traumatize girl bra. Bra, episode. Blood spot. Are you high? Are you high, bro? Khanda ibamba pemnyango. Phakla klala utrelito. Security. Thank you for watching our video. This show is sponsored by DreamStream. DreamStream is a unique platform where creators can monetize their video content. All creators rely on support from people like you. Join us on the DreamStream platform to support your favorite creator and view the episode without any adverts. Follow the link in the description for a how-to guide. DreamStream, a place where you can create yourself. Baseleka lo. Akho iqhasanisa ukuthi yabaseleka. Ngicela isitumele kudala sawe. Mina ngichaqqa ziyahamba. Yes, happening, bro. Kubona la way. Otherwise, welcome guys. Stoner Chats. Yeah, welcome guys. Stoner Chats. Don't forget to subscribe. Creative Control. Now we call. Like, subscribe, comment. Yabo. And ngene ku DreamStream. Ngichaza libiza kamani Afrikaans la we. Because are you quasi DreamStream? Because are you quasi no man? DreamStream. Oh. Inkomo zathi scream. Geography. Geography yabo. Sure. Bengena qeqeshwa kaloku nono yamo. Ngubani? Siyeka amagama. Okay, sure. Bengena fumane license. Phi apha. No, mntana masiyeke location. Kaloku ngifriend yazile nami kaloku ngenza understand story nababona bayazanga. Enza qamba kubo. Ngaso istory side but sesitsho qha into phambili le bengena qeqeshwa. Kwathiwa ngobeqeqeshwa. No sensitsho ngendlela othetha. Speech therapy is a way yabo. No, ayasidinga ta. No, I know nigga. I know. Dingala majita yabo. Ansongeza balone. Sidina yayo ubuyibona into ba dog yayidinga le wena no like serious ansozizwe and abacapkela abana balela hlobo abantu bangafuna ufundiswa ngaphandle obakafuna ufundiswa sezakaka sifuna ukwazi yonke into soloko zazi yonke into kaloku ufuna ukwazi yonke into like uzawuthula umamele because ufuna ukwazi yonke into no mna ingathi ndithethe amasimba like lamachi abantu bacinga bayazi yonke into yabo abe ubu dick print it's too much khona yo sesikhala nge dick print iqala show asifumani mali YouTube but yabona umshito ka YouTube oh iox lo weba akano sumane sadombolo nxelo way cause bayazi abahlali no dick print and kaloku banicinga lantu bahlamba ukubukela abantwana even though ndithe not for children ndikhonkcofa pa not for children kodwa mna ndithe dick print kaloku mna ndithe not for kaloku abantwana still lo bazathi yazi mos yakhumbula ncam yakhumbula ngalamaxesha kakazamob sure and then xa ungena phayana and then igququ phone kanozala kubuzwe are you over 18 kone yes una 12 ngela xesha uzobukela iwewe zakho there's a price in zatshintsha yenyane wa fanele like profile for the generation because deep is in the profile generation yangoku says phone is too much
kaloku Phumela. yonke into nathi kwakhalazwa ngomixed kuthiwa hayi ntoni kanti thina sasigezelana sesinyelana nje kumixed simane senzelana Jonga ichain top 10 amachera amabi esigela kwakusenziwa zaway sepaloni yabo. yeah So sisters yabo wami ukumix it yabo ujola nomshite nemncanywayo yabo sepaloni ngesasikhathi sangena kunoza mix it sasikhangela la ujola nomshita wena omncanywayo yeah like ezo achus no to choose Njani? but badala yabo qhana mncane nomshita for sister oh okay sure yeah hayi ukisister inshaqe eziphilayo ngoku apha efonini zideftag kaloku yabo nona sengimayanga ngoku esasikhathi angekangeni because ndayibona le ntshaqa yenzekayo ngoku but ngesasikhathi sure yabo anincancanywa le way so same time qho xa ndifumana ifoni yakhe delete zonke zagaga yaqhela kodwa yeah oxford Uyaqhela. nami every time ndifumana ifoni yakhe yeah delete yonke gaga epha sasinje iqembu ndiyibeke pha akaziwa bangu akutshintsha nix for sure ndim but like I can't buy the phone yakho mna andiyale nto uthetha ngayo mna mix it mna yabo like yanditshintsha lo way mna kwaloo nto leyo ujongela uzonibuza ngomix city yabo like ujonga undibuza andingendawo kwiinto kwincoko zakho yabo andimix indawo qala ityaro ndimjizane ayibo ishoti hey sure sure yabo bese natshijara ngemini ephambeneke ngoku isistate eqomba man for sec le gaga le yabo cha ngosishintshana ngale wena mqabuleni jamani yazi ngibona iwewe yapha yabo ba wena seburinga nekhromo yabo still usebiyasar nezinye igaga ngenapho ngumntana kalona ningumayanga afandini uba lana umncane umjita afane nojola nosista wakho kanye zaboyiwe nope ndiya understand lo part but like uzihlohle kwiway zabo awunanga andingahlohli kuzo minor to the fullest andihlohli kuzo yabo also deep otherwise I choose to sale way proud delete i-message deep inside kalomna nami benzo deep but mna ndikhawulelana into ezokwenzeka in and uzingenile leza message wazifuni bokhe manje delete le manje sigcine ezi zideftag zonke ingxaki so yonke inshaqo pha ideftag ezagaga ngoma ayishu no ayikho grand le way ungumntana I know ndingumntana wayezomiswa kodwa bemisiwe kunaleya ikayamkhumbula kaloku leni mhlawumbe apha imbonge nokugeta ngoku jo umzekelo kulomntana lo enkhona iTexan sure jola mntana i-ox ndoyala mntana bola mntana brand phone ngokusela ox kaka i-ox ndoyala mntana and anincanywa la wayenzileyo la mntana bra like serious bra but yenziwa nje jonga guys nibalisele yabo beTexan kumntana ohlela apha ecam kwami ke yabo nje behlela apha ecam kwami lo mntana uhleli ox futhi uhloko yakhe lapha ngase akudolo lam yena nengalo yakhe uyibeke phezulu kwenonono kwethanga lam coffee phone yabo ngokusena incokola no before sinqokole so lo mntana usuke wenza lo way nje ewe uchomo wakhe uhleli phana manje ndiqoba uchomo wakhe la we yabo uchomo wakhe manje udlala ngenyeke yabo the lost manje ndithetha nawe kaka but awuthethi wena ngqowele kaka kanjani into ezinye intshaqa yazibona yazibona wonke benetshaqa yakhe ewe manje la taxi yazi but can ithande le yenziwe ngamlanga sure so lo mntana phakama belawo yikho so sinqokole mos nomalanga otherwise nencoko yethu bipholile fonelwa indoda yakhe indoda yakhe ithi imfonela ba like happy hunting baby ngesibani nani ayihesha le gaga bona ijani yabo bona ijani uhesha indoda yakhe because ufumene ityani kaloku kuve ithanga walithi ngamasimba lawo kakhulu nje uthini ndithi kakhulu oh ungathi ntini ndiyazolava but ucala lo mntana uchayiwe kunyiwe you lo mntana bani ngqama nje anzopha khandithethe nanyana after la kaka Nje kwathi nje nyani and then unxabeni mamele bekudlala uzola 7 phaya bekudlala ikwaito lamshito so ndibambeke kule nakulo way cha ngoku njengoba nina niye kuncokola naye ye kumculo kwa awkward ke ngoku after mana so kwa awkward phambene la mntana half utsek
ngela masimba Jijela nto mntana ba. no yangicaphisa lamna uzophinda abuyele kulaa ndoda yakhe bra la bra funa namshita for sure mhlawumbe sesibani Besithi befuna ukuthi good luck. brava bra Good luck, bra. okay yo bra Yo. uzayifumana chance yakho wethu man Yo, acha. utshila lamnana for drop ifone emveni koko so igame yami ngoku mhlambi Bezama ukutsho. thatha istrains mhlambi besitsho Takamunce nasistoki. zidefta kodwa yeyani izinto ezingetaxini nje sayike ubasela lamnana khona mnana ndikhwele njoli ndiyayihanki Yeah. yabo lo mnana kunozalo ohlela apha efront bengu-driver Need a photo studio? The Dreamstream Photo Studio includes a 2.7-meter PVC backdrop in black and white and is available for only 115 rands per hour. You can also rent a Canon R6 and lights. All rentals are for studio use only. Terms and conditions apply. Contact studio at dreamstream.co.za. Thank you, Ben, for coming out tonight. My name is Son of Augustine. Let's go. ya kunozala bengu-driver bendim bengulo mntana bengikaka bengomnye umntana lapha ebhek benyikaka bebhek yabo Sibala yonke itaxi yayibo. kaloku sensitsho no ndifuna ukubhalisela Sure. lonozala apha ubugqirhana yabo Yeah. udrive ubhanxekile ke yena ke Njani? ubhanxekile koko bethetha amasimba bengathi nayo into engathi andiyazi man khona into besenzeka kulaa mshita kodwa and yena kubekho le kaka ehleli phaa eciveni kodriver like fonini yabona mina yayingichaza la mina lelo liqhuba Kabongqaya wonke umuntu ohlena kula taxi. exactly jo so le kaka ephambene ifunqule intoloni unomgcana we-Kaizer Chiefs lawo yele kaka lawo yabo ibambe lo mnana uhlela apha ecam kwam Yeah. bendim bekho le kaka mnana lapha ebhek lo mnana lapha ebhek uthe ngubo yena Sure. yabo Kakusebusuku. no kusepha ngabo-4 Okay. yabo so uthe ngubo lo mnana bengezithuni ndazithi into yabo kabantu nyhani kuhlelekiwe apha ugrene mnanam mama lo zala kukhala ifowuni Yeah. hello madam yes we out of the hospital now no she's okay yabo Yeah. ya ibesancoko mana yabo okay abebeka lo nozala so apparently apha into enzekileyo apha lo nozala besesipani lo nozala ufonelwa ngulomkazi Sure. umntana akho usiwe besiwe esibhedlele human stop Yeah. qha ufumaniseka no condition yakhe ideftar akabekiswe phi ebhayi so yena ufonelwe esesipani ke uba no mntana akho sebhayi wanewa wakhwela from pha washe ebhayi straight kanti ufika umntana kuthiwa uyadischarge ke Yeah. so uyabuza ke kulomkazi bekwenzeke ntoni athi lo nozala ba hayi uqabhka ithumbu yabo no man before kwenzeke lo nxa yabo lo mntana mosuhlela apha ecam kwam nginxibe ibhrukhwe mntanam egqobhokela Yeah. yabo lo mntana uhlela apha ecam kwam Sure. le way into yenzayo ibeke isandla apha kum ethangeni Yeah. yabo kwesi space sigqobhokileyo udlala ngamazipho akhe pha kuyo la Deftar. yabo ndaqomba ishushu sekola kaka mosiphethele i-Kaizer Chiefs yona la lo mntana usesiphakathini qomba ishushu lento yenzekayo yabo okay man khe ndiyimamele yabo aloku afuneka uvele uhlake nje Uphole. relax Uphole so yeah. ndimile yabo lo mntana aphinda yenze le way yabo Yeah. ayifaka deep ke ukuzipho lakhe Yeah, bavuka ta. bayetandi kuwe Vuka ewe. okay sure girl Ehe. yabo ndithi so isandla ke yabo ba bekile mosapha ke handle ke ndikwi-avance mna Sure. kuyo le winje basiyithetha no vele wathi chwa ncanti kamandi Kubo. batipa Kubo. batipa lo mntana sana sakhe siselapha okay jonga lost yabo kwenzeka noni apha Yeah. yabo but le way iyenzeka enhleke lo mntana uzohlike i-human stop Yeah. umna ndiyaphi eJeffreys Yeah. okay nyana ezibameke apha lo mntana uthuke
kuthuka kwakhe uthuke akuthuke aphina uthuka isandla sakhe wasifaka deep ke ngoku like ba ubhunzi bakhe bayifo ngoku yabo waqeba wanjonga waphinda wangena lo mna amntu gqitha nam lo ngqondo nam anikhalanga yonke enye way gqitha nam umhlanjalo What if emntwini wakhe? wama nomama wakhe What if emntwini wakhe? kaloku nam senoba umntu wakhe for the moment khona la way bra Sure. Ndiyakuva sure. yeah Yeah. Bekwathi Masimba. dabuza. Yofika pha endondone Jeffries la kakilinde. No lo mnanu you must stop Whatever xa yofika la mjide kulinde. elinde mna Linde yena kaloku xa isidema kwenza kantoni apha eteksini. oh but masiyeke ngiza Sure. kuchasela phambili bakwenzakani check lobu similar to that motherfucker ilawo Exactly. yakhuwi so lo mnana uthuka kwakhe ke ngoku anibahame mos yabo aphina ngene la ungqombani gqibile ke yabo sendizicinga lolwathi abaninzi ke nami senimbuka namathanga okabo Sigubu, yazawuzeka Yes. yes Takamnandi. umnana izizele le plate Nga. akhona like iright kwale way yabo nyana ithi so kungene ke ukule call after gqiba kwenzeka le way Sure. athi lo nozala ba hayi uqabhuke ithumbu yabo but bamnike inaliti yabo so ngokule naliti yamozelisa ngqondweni nami fuck Kulomntana. what if lo mnana undongondongo le naliti Lokake khashona bungubani? akazazi yabo Faka isandla qha. faka isandla like engqondo nami bra ngqome here what if ngilomnana lona dog hele way which means idizi nalithi le way apha yabo nangohlamba cause ngokenjonga yabo umne engqondo nami ke after chithe le way yabo engqondo nami ngoma dine picture yakhe kube njongo after fake isa iye wanjonga like nela lazy eye ba fucked up dog yabo vele ndimyeke mos and relax yabo lo nozale phinda ikhale phone Yeah. xa ikhala ifowuni ngoku uthetha nomntu ke ngoku ongumXhosa ngoku ngcobo hayi yeah siyabuya hayi khange sihlale wethu man phana bethoqabke intondoni caba lo mntana benethumba ethumbini yabo so uqabke lo thumba ke ngoku but ke yashaya lo ishaya fast and quick Yeah. wagran Yeah. so ngokuhlatyelwe weki ngoku so lo nozali nomstressa yile ba lo mntana akavuka incane undongondongo Chocolate phone call. utsho kule phone call But akabheki ajonge. kaloku umnanami umne bra ubhekile lo zange abheke ubheka man but wajonga like nana wajonga ispeaker uzithi wathi hayi usalele nangona qombulele nyani lo mnana bra And uyandolele yapha emotweni. Sure. kaloku kwi-avasa ndithe kukho umnana othe ngubo apha ebheke Oh, ewe. bekho ezikaka zethu Sure. bekho lekaka so I'm a lost man and ke kube kungo almost to 5 ke ngoku yabo yabo ngoku Kla freeway yaseTonile. bona mnana isha straight lo mnana usahleli igale ebhishini cha imali ezithi Emane silungisa. And now you're comfortable. nana ndichese Ewe kaloku. You're comfortable. okay sure izovuka kule naliti le izayithetha inyani yayo otherwise andisekho kuye ngoku zendoyika le uye naliti mhlawumbe indongondongo le uye le wenyama but inoba siphanga sebu hayi Bay West sesigqithile yabo mhlawumbe sengintoni kanene la bridge ndo la bridge Van Stadens Yeah. sipha basigqithile pha basoya ngasematonini ya Sure. pha uthuka lo mntana uthuka wakhe lo mntana wavaka rap yabo wanjonga jobona la uyuthuka uvukelele mosivuke ekulaleni jonga wonke umuntu around okay waphola yabo wakhupha isandla sakhe yabo apha kum yabo nami nabuyisa isandla sami hey bindizi nalithi Hey, ngokuyabuya. yabuya ingqondo khupha isandla sakhe yabo wakhupha phone mntana wabuza basindawo ndabensijana usigqitha ngaseluri kodwa Yeah. yabo yo ngasetoneni athi oh okay no man ndiye human stop yo alidikwe nangulomuntu ndiyakuyi mame alidikwe nangulomuntu ndiyakuyi lo muntu lo ndigqibela naye ugqibela uthetha naye andiyazi caba besuka pha kuye endlini esiyenjoli Yeah. yabo yeah so ngole kaka caba iphendula izifoni uziphambene warawara yabo eneyo kunayo udiniyo cause usuka esipani caba inesi le winqo shushu le way Kaphumela. ndithi hama eneyo ke inomstressa yintoni uthi lo mjida
andiyazi ncam ndagqibela kudala uza kule ndawo yabona ahlala kuyo otherwise sihlala eBhayi but ndize ngepati apha bendingabanoza apha lo mntu lo undishiyile andabhoreka sign Eziva mntana? hint Ikama hayi man naleyo yabo before what ayikathetheki lo nguye so xa sofika ngase human stop I'm on my feet, the underdog, and I won't be beat. Turn the lights up now, welcome to the show. I ain't never Are you a musician? all I know. My eyes on the prize, until I die, I'm gonna rise. The Dream Stream Music Studio is now available on Sundays for only 295 rands per hour. We work for a fall in line, we gon' give it our all until the end of time. It includes a 12-channel desk, a variety of mics and cables, electronic drum kit, and a laptop for recording. Terms and conditions apply and booking is essential. Contact studio at dreamstream.co.za for a site visit. alo mnana wena uyaphi mna ndiya eNdondoneni eJeffreys yabo abuze kuyapholeka mase eJeffreys ndithi for sure makuyapholeka for sure athi sure but phela le beach izohlika apha ke yahlika le wimntana ndamyeka lo wimos kwahlika la nozala kwahlika nalo mntana aqomba amani lo mntana bikhona into bindemndemi ngaye kanti umntana fondini okuthethwa ngayo qabki loose lo la bebheke usembeni bra all along ndamyeka bra but xa ndifika nalo le kaka yakhe imile yanqome ya anyway bengazosibana never know shit uthi never know babe ihambe grand la ncoko fondini abesam Jeffreys nongishiye pha mos sawayibona lo isenzeka Jeffreys mina akalokazi uthi ndihamba nawe ngalizahamba nawe xa uzathi uye Jeffreys na intshaqa zakho I'm the nicest ubunice bakho bu-dangerous njani unice yabo yeah dangerous njani in what way kule nto ithethayo ta sensitsho kaloku wena ufana nosathana wena ndifana nosathana njani kayicacise ta bona mshiti mna I don't feel like usathana wrong ne lamjita ufara god mos kuthiwa kunika kwakunika ingqondo ne-wisdom neno sure umjita usathana yena inona intshaqa yenzayo so uthi ubhudisa yabo lamjita mos ufara god wasinika i-free will sure waphila but uphile andalelwileli ezi rules zami ithi qike okuyona la kaka ikubonisa i-free will inoni bensizabuza by free will leyo no kaloku yona ithi qile sekubonisa yona le so anoma nisathana nyani because nam ndibuza lo free will leyo yenze noba indoni but bawuyenzanga lento uyafa it's like your free will leyo mos i-threat kaloku engcolileyo lelo sithi bawosathana and then ithi qela kaka fone lo mjudu uthe i-free will ne uyashaya sure ngayenza le way free will bawushayi uyabo awuzoyenza but bawushayi nazi izinto nozenza nazi la bani othatha isigqibo makenzela kaka nguwe exactly mna ispan sam bekubonisa ba you don't have to but if you want to digrand nawe mna qha yayibona we but subambeka like bakhona abantu nyana bayincanye nyani le way but akekho new life abamaziyo because bakhuliswe ihlobo but uqonda ukho happy nyane na yenza sense le way but awuyazi enye iway yayibona lo uzukhuleka le kaka kaloku chiumo siba umntu ugotywe semncinci bawuyange kerke kubuye umurwe ukhatywe nyani bo violence usemncinci uzaye sokweni ungcolile mntana ndini bethwa nyani for ungaye kerke uyodlala ibhola azinaye kerke bra yeah kuthiwa mama mas istories zami zasekerke ze-ox lawe yeah hayi kerke yabona mayanga lawe nomyomshita wami yeah so kwathiwa phana bana hayi man aba bafikayo stela unononi alibizwa lamagama abo lamajita stela unononi mabaze ngapha bazinyana bahlale ke amajita wodwa le youth yami nami ndibizele ba
yeah kuthandazwe zongeza wewe yabo nyana so ukuthi thina masoma ngasemnyango Yeah. sithi abavala umnyango sithi abavula umnyango ezabuyibuye ibekerke yabo mina nama ndiyazi bona la uyodlala udlale xa usithi serious intshaqa ngoku and ukukhonjwa wena ngumuntu omdala ujonge ukerke kuthiwa mandivule icawa ngomthandazo lost bra vule icawa ndavula umnyango bra mina Wavula umnyango. kuthiwa mandivule icawa zange kuthiwe ngomthandazo kaloku yabo so mina navula umnyango yabo alaha wongumuntu nalost yabo aphinda namvala yabo bofu kuthiwa amajita mosiba vala for not the way noba fumana imvula njani lo mnyango lawe mhlawumbe ndimvula ngiguqile kanye lost bra nabize lona nyaphambili kuze ugqibeni nicawile hayi ngqibele kudala wala kasho ezinto enayenziwayo pha Yeah. ibhlungu bra Sure. nasele sisiwasho pha yabo yasiswasho Esandoni. yasazi iswasho kaloku mna nami andiyala we but kunuka idip kulawe Kwakuse St John's kwakupapa. Zion St John's between ezo Wezinto fakwa la we yabo bana bekwe iBhayibhile enhloko Yeah. andamurwa bra Hey. yala we bra ubekwe iBhayibhile so Ubethwe. kuthiwa pa kuyo soze ungabi dizi Traumatize Kerk bra. bra ebekwa kule nani bethwe nenqamajonga kuthiwa inene ngaqomba shubil tawe yanmura Ewe. Nomura bona eza Kerk. Anzobiza gamba dikhona enye sister yaseNoxolo eyayizingeni ibona lana iyathanda mosicawa and yena ikhonze postile and postile mos no offense but nguvula zibuqa yayibona nto so kuyafika yena pha uhlinxibe iwewe zakhe neweave nendondoni eza Kerk mhlawumbe biswa indende bekho imic nespeaker yo la kaka ayamqhwaba like noba 8 embama bazinto zikaSathana ezi zikhawuli necklace dondoni hey emqhwaba noba 8 embama bra phambi kwabantu bayike like and uphethe mic lo mjita so sonke sibango siyava le weyenzekayo thatha ngogodu kusike kuthini ba kusike kwenzeke into ikoloku ilapha abayifilayo bamna ndithunywe nguThixo so nenza noba indoni endifuna basenza ijo kwabo bahleli phaphansi Brian bakuyo like bra like Bakuyo. like kubukele ezweni like funa ko YouTube Yeah. wabakho YouTube kunini abantu batyiswa imbuku fonini kisimbuku kiswini TikTok inwane na 19 ithi hayi mina ndithunywe ngumtatu banibana umfundisi akwazi unyathela phansi so funa ononozala balale phansi lamjita ahambe phezukwabo na 1920 lamjita inwane encinci but omama notata balele phansi because upastor banibana akwazi unyathela phansi yena holy zinawo nezokaka guys nqanda nabazali benu guys obushiri bathi imali brazino zokaka ubona ifamily ethile ibhangile because yanika umfundisi ubani 20,000 hayi wathi uzasiblessa ngeninzi so samnika 20,000 wena mfondini ecaweni gule unye bra phefumla ngemibhobho so uthandazelwa ukakade uthandazelwa lamchita mangagule bra kula PS aka sine medical aid ngemali kaloku lento ndithethayo bamagagule isipane sivelayo idombolo ngongoku kwenziwa la le postility umfundisi unonono uyenza nekabhukishela iplane bekwe bazaar raise wena oba eza kwayara 50,000 zonke ziyakulamjida niqonde akulanjwa kweza kwayari ke akula ke kaloku ngabantu balapha kaloku sikhula nabo yayibola we yo but ke we likuchiyo kaloku ba ingxaki zakho zidinga umthandazo ekerk but ingxaki zikamfundisi zidinga imali zo la wena yayibola nto so ibusiness intoni ngebusiness namhlanje nayikho enhleka intoni ngebusiness like umsekelo why kuthengiswa amanzi thengiswa ipads ipads umsekelo manje free thengiswa ipads bra condoms nje umsekelo condoms free mana ndawo yongifike tavern zihleli pha counterini but ipads but yazikhethela heavy sex ayibona ke lento bethu ipads like i-periods is every month nje uthi ungumntana must lento like yazi ezinye izinto ze-ox kuma boy puberty amajita uyayazi banza batyo kokoko bona usikhathi kunontoni siyazivoca yonke nje into yenzayo nje uyaqinelwa nenamachiri zimoods nomensa yo ox lo way then still zathengiswa zakaka anina line
ubani Uzikaka zithengisa ipads. Like thenga ukhomba bani Nobani ubukeleyo uthengise zakaka. Sithengisela nonezawi bra. Baba zifunye zawi. Thengisela nona ukutya Dayikhetha Imali, lo. thengisela But nona this umhlaba. boxes yeah. Imali. Yabo wenye into ibeke yathi ndazi noba incokolwa nje lento ezagaga zase-America zazafika because mos i-native Americans ezagaga yebo Ezachana zakaka. bukelela we-predator elamnana bulalela wengezembe Elazembe. zembe uyayibona Bra fast abantu bakudala. ezagaga ne-farming nendodoni yabolani so kwathi ke America kuthiwa wathenga wonke lamhlaba nge$2 so ngokwabelungu bayamanyela qha ngokuzagaga zithi ba kaloko engqondweni yethu kumhlaba sizalwe lapha sawufe lapha like why uzawuthengisa so kuzo zalehla kulanto banza kuthengisela amafu khasaphle balo uphamene lo mjita uphamene mjita thenga umhlaba like isawuthenga njani umhlaba sihlala serious akuphamene kha ngokubona belungu bayibona lanto ba we bought this land for only $2 ndondo zisa invade is like niphamene thenga umhlaba silapha like umzithi nizawufanani nje uzahlala lapha lo mhlaba so into lenithengileyo colonization yamosha ilizwe lonke Mosha bra. but ke But sekunjalo tawo. just Sekulewe tawo. Kulewe. Amosha. phila ngemali qha ayikho enye uyicingayo kwenza imali kokoko yo Chayi ayingo life lo Oh but life is cool ufuna imali bra. ekayelo Ufuna imali bra. sabuyisa venting space guy nicacisele ngecapitalism yebo why siphila le way because otherwise ayenzi sense ngimelanga phofu akumelanga bayenzi sense kha yenzi sense ine ngokusiphila yona okokoko Yazingcengeza izambethu. Those guys like amasibalisa kwesibini bra benze happy sayibalisa kwenye ilandelayo you are sithethe into ezilahisayo qha oh bro like uzanigowisa ingxaki uzanigowisa ingxaki khona ne-trauma yalamini khala wa yo abrandi understandanga la way bro uzanigowisa hey kuronge Jozi